Liturgia de las Horas. Laudes. Fiesta de los Santos Inocentes, Mártires. Señor, abre mis labios, y mi boca proclamará tu alabanza. Salmo invitatorio. Antífona. A Cristo recién nacido, que otorgó a los mártires inocentes la corona de la gloria, vengan, adorémoslo. Vengan, aclamemos al Señor. Demos vítores a la roca que nos salva. Entremos a su presencia dándole gracias, aclamándolo con cantos. Porque el Señor es un Dios grande, soberano de todos los dioses. Tiene en su mano las cimas de la tierra. Son suyas las cumbres de los montes. Suyo es el mar porque Él lo hizo, la tierra firme que modelaron sus manos. Vengan, postrémonos por tierra, bendiciendo al Señor, Creador nuestro, porque Él es nuestro Dios y nosotros su pueblo, el rebaño que Él guía. Ojalá escuchen hoy su voz, no endurezcan el corazón como en Meribá, como el día de Masá en el desierto, cuando sus padres me pusieron a prueba y dudaron de mí, aunque habían visto mis obras. Durante 40 años aquella generación me repugnó y dije, «Es un pueblo de corazón extraviado que no reconoce mi camino. Por eso he jurado en mi cólera que no entrarán en mi descanso». Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. A Cristo recién nacido, que otorgó a los mártires inocentes la corona de la gloria, vengan, adorémoslo. Himno. Oye turbado el tirano, que ha nacido un soberano por su mal, un niño que es rey eterno, que nace pobre en invierno y en portal. Aquellos magos de oriente le trajeron de repente la noticia, y loco de furia extraña, con sangre las cunas baña su sevicia. Y en golpe de odio y espada, la furia de la nevada cercenó capullos de mariposas y de rosales las rosas deshojó. De Raquel roto el gemido y el sollozo contenido y sosegado, rojo llanto de congojas en esas mañanas rojas ha dejado. Danos por tu Hijo amado arrojar, Padre, el pecado de la guerra. Pon la paz en la bonanza y que reine la esperanza en la tierra. Amén. Salmo 62. Antífona. Irán en mi cortejo vestidos de blanco, pues son dignos de ello, dice el Señor. Oh Dios, tú eres mi Dios, por ti madrugo. Mi alma está sedienta de ti. Mi carne tiene ansia de ti, como tierra reseca, agostada, sin agua. ¿Cómo te contemplaba en el santuario, viendo tu fuerza y tu gloria? Tu gracia vale más que la vida, te alabarán mis labios. Toda mi vida te bendeciré, y alzaré las manos invocándote. Me saciaré de manjares exquisitos, y mis labios te alabarán jubilosos. En el lecho me acuerdo de ti, y velando medito en ti, porque fuiste mi auxilio, y a la sombra de tus alas canto con júbilo. Mi alma está unida a ti, y tu diestra me sostiene. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Irán en mi cortejo vestidos de blanco, pues son dignos de ello, dice el Señor. Cántico de Daniel. Antífona. Los niños inocentes cantan alabanzas al Señor. Lo que en esta vida no pudieron hacer, lo han realizado después de su muerte. Criaturas todas del Señor,
bendigan al Señor, ensálcenlo con himnos por los siglos. Ángeles del Señor, bendigan al Señor. Cielos, bendigan al Señor. Aguas del espacio, bendigan al Señor. Ejércitos del Señor, bendigan al Señor. Sol y luna, bendigan al Señor. Astros del cielo, bendigan al Señor. Lluvia y rocío, bendigan al Señor. Vientos todos, bendigan al Señor. Fuego y calor, bendigan al Señor. Fríos y heladas, bendigan al Señor. Rocíos y nevadas, bendigan al Señor. Témpanos y hielos, bendigan al Señor. Escarchas y nieves, bendigan al Señor. Noche y día, bendigan al Señor. Luz y tinieblas, bendigan al Señor. Rayos y nubes, bendigan al Señor. Bendiga la tierra al Señor. Ensálcelo con himnos por los siglos. Montes y cumbres, bendigan al Señor. Cuanto germina en la tierra, bendiga al Señor. Manantiales, bendigan al Señor. Mares y ríos, bendigan al Señor. Cetáceos y peces, bendigan al Señor. Aves del cielo, bendigan al Señor. Fieras y ganados, bendigan al Señor. Ensálcenlo con himnos por los siglos. Hijos de los hombres, bendigan al Señor. Bendiga Israel al Señor. Sacerdotes del Señor, bendigan al Señor. Siervos del Señor, bendigan al Señor. Almas y espíritus justos, bendigan al Señor. Santos y humildes de corazón, bendigan al Señor. Ananías, Azarías y Misael, bendigan al Señor. Ensálcenlo con himnos por los siglos. Bendigamos al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Ensalcémoslo con himnos por los siglos. Bendito el Señor en la bóveda del cielo, alabado y glorioso y ensalzado por los siglos. Los niños inocentes cantan alabanzas al Señor. Lo que en esta vida no pudieron hacer, lo han realizado después de su muerte. Salmo 149. Antífona. De la boca de los niños de pecho has sacado una alabanza contra tus enemigos. Canten al Señor un cántico nuevo. Resuene su alabanza en la asamblea de los fieles. Que se alegre Israel por su Creador, los hijos de Sión por su Rey. Alaben su nombre con danzas, cántenle con tambores y cítaras. Porque el Señor ama a su pueblo y adorna con la victoria a los humildes. Que los fieles festejen su gloria y canten jubilosos en filas, con vítores a Dios en la boca y espada de dos filos en las manos, para tomar venganza de los pueblos y aplicar el castigo a las naciones, sujetando a los reyes con argollas, a los nobles con esposas de hierro. Ejecutar la sentencia dictada es un honor para todos sus fieles. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. De la boca de los niños de pecho has sacado una alabanza contra tus enemigos. Lectura breve. Jeremías capítulo 31. Una voz se escucha en Ramá, gemidos y llanto amargo. Raquel está llorando a sus hijos y no se consuela, porque ya no existen. Responsorio breve. Los santos y los justos viven eternamente. Los santos y los justos viven eternamente. Reciben de Dios su recompensa. Viven eternamente. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Los santos y los justos viven eternamente. Cántico evangélico. Antífona. Los niños inocentes murieron por Cristo. Fueron arrancados del pecho de su madre para ser asesinados. Ahora siguen al Cordero sin mancha, cantando,
Gloria a ti, Señor. Bendito sea el Señor, Dios de Israel, porque ha visitado y redimido a su pueblo, suscitándonos una fuerza de salvación en la casa de David, su siervo, según lo había predicho desde antiguo por boca de sus santos profetas. Es la salvación que nos libra de nuestros enemigos y de la mano de todos los que nos odian. Ha realizado así la misericordia que tuvo con nuestros padres, recordando su santa alianza y el juramento que juró a nuestro padre Abraham, para concedernos que, libres de temor, arrancados de la mano de los enemigos, le sirvamos con santidad y justicia en su presencia todos nuestros días. Y a ti, niño, te llamarán profeta del Altísimo, porque irás delante del Señor a preparar sus caminos, anunciando a su pueblo la salvación, el perdón de sus pecados. Por la entrañable misericordia de nuestro Dios, nos visitará el sol que nace de lo alto, para iluminar a los que viven en tinieblas y en sombras de muerte, para guiar nuestros pasos por el camino de la paz. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Los niños inocentes murieron por Cristo. Fueron arrancados del pecho de su madre para ser asesinados. Ahora siguen al Cordero sin mancha, cantando: Gloria a ti, Señor. Preces. Celebremos la gloria de Cristo, que venció a un tirano, no con un ejército de soldados, sino con un blanco escuadrón de niños. Digámosle llenos de júbilo: a ti te aclama el ejército glorioso de los mártires. Cristo Señor, de quien dieron testimonio los niños inocentes, no con sus palabras, sino con su sangre, haz que nosotros demos testimonio de ti ante los hombres, tanto con nuestra palabra como con nuestra conducta. A ti te aclama el ejército glorioso de los mártires. Tú, que hiciste capaces del triunfo a quienes aún no eran capaces de entrar en combate, no permitas que seamos vencidos nosotros, a quienes tantos medios has dado para llegar a la victoria. A ti te aclama el ejército glorioso de los mártires. Tú, que lavaste con tu sangre las vestiduras de los santos inocentes, purifícanos de toda maldad. A ti te aclama el ejército glorioso de los mártires. Tú, que enviaste al cielo a esos niños mártires como primicias de tu reino, no permitas que nosotros seamos excluidos del festín eterno. A ti te aclama el ejército glorioso de los mártires. Tú, que experimentaste en tu infancia la persecución y el destierro, protege a los niños que se ven acosados por la indigencia, la guerra o la desgracia. A ti te aclama el ejército glorioso de los mártires. Elevemos nuestra voz al Padre Celestial, ante el cual todos nos sentimos como niños pequeños, y digámosle confiadamente: Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Oración. Señor Dios, cuya gloria pregonaron en este día los inocentes mártires, no con palabras, sino dando su vida por ti, haz que nuestra conducta testifique con hechos la fe que proclamamos con los labios. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. El Señor nos bendiga, nos guarde de todo mal,
y nos lleve a la vida eterna. Amén.